اللهم ارحمنا بالقرآن. Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Pada halaqah hari ini kita akan membahas satu tema dari bahasan ulumul Quran. Tema kita kali ini adalah mengenal 10 qiraat masyhurah, 10 qiraat yang dikenal dalam membaca Al-Quran. Baik, saya akan sebutkan satu persatu ya. Kita bisa mengenalnya secara umum agar kita bisa memiliki wawasan terkait dengan apa yang dimaksud dengan 10 qiraat masyhurah. Yang dimaksud dengan 10 qiraat masyhurah di antara yang pertama adalah qiraat Nafi' ibnu Abdurrahman Al-Madani ya. Nafi' ibnu Abdurrahman Al-Madani. Siapakah beliau? Beliau adalah disebut sebagai Imamul Hijrah. Beliau lahir sekitar tahun 70 Hijrah dan wafat sekitar tahun 169 Hijriah ya. Beliau sebagai Imam Masjid Nabawi mengambil ilmu qiraat dari para tabi'in seperti Abu Ja'far Al-Madani dan Abdurrahman ibnu Hurmuz Al-A'raj. Guru beliau ada sekitar 70 syekh ya. Dan mengambil riwayat dari para sahabat-sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian siapakah yang mengambil riwayat dari beliau? Yang mengambil riwayat dari beliau adalah Imam Qalun dan Warash ya. Imam Qalun dan Warash. Nah, inilah sekilas tentang qiraat yang pertama, qiraat An-Nafi' ibni Abdurrahman Al-Madani. Kemudian yang kedua adalah Ibnu Katsir atau yang dikenal dengan Abdullah ibnu Katsir. Lahir sekitar tahun 45 Hijriah dan wafat sekitar tahun 120 Hijriah. Beliau dikenal sebagai Imamul Qiraah di Mekah. Beliau membaca Quran pada Abdullah ibnu Sa'ib dan Abdullah ibnu Sa'ib membacakan di depan Ubay ibnu Umar dan Umar ibnu Khattab radhiyallahu anhuma. Siapa yang meriwayatkan dari beliau? Yang meriwayatkan dari beliau adalah Al-Imam Al-Bizzi dan Qumbul ya. Imam Al-Bizzi dan Qumbul. Inilah sekilas tentang qiraat Ibnu Katsir, Abdullah ibnu Katsir ya. Kemudian yang ketiga adalah An Asim, qiraat Asim ibnu Abi Nuhud. Siapa? Asim ibnu Abi Nuhud. Beliau lahir sekitar tahun 100 Hijriah dan wafat sekitar tahun 127 Hijriah ya. Kepemimpinan qiraat sesungguhnya kalau ditelisik ya mencapai puncaknya di Kufah. Beliau membaca Quran pada Zur ibnu Hubeish ya Pak? Zur ibnu Hubeish. Dan beliau membaca pada Abdullah ibnu Mas'ud. Beliau membaca pula pada Abi Abdurrahman As-Sulami, yang membaca juga pada Ali ibnu Abi Thalib. Siapakah yang meriwayatkan dari beliau? Yang meriwayatkan dari beliau adalah Syu'bah dan Hafs. Siapa? Syu'bah dan Hafs. Inilah sekilas tentang qiraat An Asim ibni Abi Nuhud. Ya. Kemudian selanjutnya adalah qiraat Abu Amr ibnul A'la Al-Basri. Abu Amr ibnul A'la Al-Basri. Beliau lahir 68 Hijriah dan wafat sekitar 154 Hijriah. Beliau mengambil ilmu dari Ali Hasan Al-Basri, juga Abil Aliyah, Sa'id ibnu Jubair, Asim ibnu Abi Nuhud, ya, juga Ibnu Katsir Al-Makki, juga Ikrimah yang dikenal juga dengan pembantunya Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhu, juga Ibnu Muhaisin, juga Nasr ibnu Asim, dan terakhir adalah Yahya ibnu Ya'mur. Ya. Inilah perjalanan ilmiah beliau mengambil ilmu qiraat. Ya.
Kemudian siapakah yang meriwayatkan dari beliau? Yang meriwayatkan dari Abu Amru Ibnul A'la Al-Basri adalah Imam Ad-Duri dan As-Susi ya. Tentunya terkadang kita mendengar ini adalah bacaan Imam Ad-Duri dan As-Susi. Nah, Imam Ad-Duri As-Susi ini mengambil bacaan dari Abu Amru Ibnul A'la Al-Basri. Kemudian selanjutnya adalah riwayat dari Ibnu Amir ya, qiraat Ibnu Amir atau Abdullah Ibnu Amir Al-Yahshi. Siapa? Abdullah Ibnu Amir Al-Yahshi atau dikenal dengan Ibnu Amir. Beliau lahir pada sekitar tahun 80 Hijriah ya. Dan wafat sekitar 118 Hijriah ya. Beliau adalah seorang tabi'in senior. Beliau mengambil Al-Qur'an dari Al-Mughirah Ibnu Abi Syihab ya. Beliau mengambil Al-Qur'an dari siapa? Al-Mughirah Ibnu Abi Syihab. Kemudian dijalurkan kembali dari Utsman radhiyallahu anhu. Beliau adalah imam Ahlus Syam dan seorang qadhi. Dikenal sebagai imam Ahlus Syam dan juga sebagai seorang qadhi. Siapakah yang meriwayatkan dari beliau? Yang meriwayatkan dari beliau adalah Hisham dan Ibnu Zakwan. Hisham dan Ibnu Zakwan ya. Nah, inilah qiraat dari Ibnu Amir atau lebih dikenal dengan Abdullah Ibnu Amir Al-Yahshi. Kemudian selanjutnya adalah Hamzah Ibnu Habib Al-Kufi. Siapa? Hamzah Ibnu Habib Al-Kufi ya. Beliau lahir sekitar tahun 80 Hijriah dan wafat sekitar 158 Hijriah. Beliau membaca Quran pada Al-A'mash, juga pada Yahya Ibnu Wathab, juga pada Zur Ibnu Hubeish, juga pada Utsman, Ali, dan juga pada Abdullah Ibnu Mas'ud. Nah, luar biasa ya. Selalu melakukan ya pengecekan bacaan Al-Quran ya kepada para sahabat-sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian siapakah yang meriwayatkan dari beliau? Yang meriwayatkan dari beliau adalah Khalaf dan Khalat ya. Khalaf dan Khalat ya. Baik, selanjutnya next adalah qiraah Al-Kasai. Qiraah Al-Kasai atau yang lebih dikenal dengan Ali Ibnu Hamzah An-Nahwi Al-Kufi. Beliau lahir 119 Hijriah dan wafat sekitar tahun 189 Hijriah. Beliau ini dikenal sebagai ahli nahwu ya, yang sangat terkenal, yang populer sekali di masanya. Dan beliau mengambil qiraat dari Hamzah Az-Zayyat. Hamzah Az-Zayyat. Begitu juga Ibnu Abi Layla dan Isa Al-Hamdani. Abi Layla dan Isa Al-Hamdani. Yang meriwayatkan dari beliau adalah Abul Harith dan juga Ad-Duri ya, Ad-Duri. Nah, Imam Ad-Duri ya. Abul Harith dan Imam Ad-Duri meriwayatkan dari Al-Kasai. Baik. Selanjutnya qiraat Abu Ja'far Yazid Ibnu Qa'qa' Al-Madani. Abu Ja'far Yazid Ibnu Qa'qa' Al-Madani ya. Beliau yang dikenalnya adalah tahun wafatnya ya. Tahun lahirnya sepertinya banyak perbedaan di antara para ulama ya, sehingga tidak begitu dikenal kapan lahirnya. Tapi wafatnya beliau sekitar 130 Hijriah ya. Beliau dikenal sebagai Imam Ahlul Madinah, mengambil Quran dari Ibnu Abbas dan Abu Hurairah ya, dua orang sahabat besar ya. Kemudian keduanya mengambil Quran pada Ubay Ibnu Ka'ab ya. Ubay Ibnu Ka'ab ya. Jadi Hamzah siapa? Ibnu Abbas ya, Abdullah Ibnu Abbas dan juga Abu Hurairah mengambil qiraah dari Ubay Ibnu Ka'ab. Inilah tradisi para sahabat ya. Mereka saling mengambil qiraat dari jalur yang lain. Kemudian siapa yang meriwayatkan dari beliau? Yang meriwayatkan dari beliau adalah Wardan dan Jammar, Syekh Wardan dan Jammar ya. Kemudian selanjutnya Ya'qub, qiraah Ya'qub Ibnu Ishaq Al-Khadrami
qiraah Yaqub ibnu Ishaq al-Khadrami. Lahir sekitar 117 Hijriah dan wafat sekitar 215 Hijriah. Beliau dikenal sebagai Imam Ahlul Basrah, ya, dan termasuk yang paling ahli tentang Al-Quran dan qiraat pada masanya. Ya. Siapa yang meriwayatkan dari beliau? Yang meriwayatkan dari beliau adalah Imam Ruwais, ya, dan Ruh, ya. Imam Ruwais dan Ruh, ya. Dan yang terakhir, ya, yang terakhir, ya, adalah qiraat Khalaf ibnu Hisham al-Bazzar, ya Pak? Khalaf ibnu Hisham al-Bazzar. Beliau lahir sekitar 150 Hijriah dan wafat sekitar 229 Hijriah. Ya. Beliau dikenal sebagai seorang mukri, ya. Mukri itu orang yang membacakan Al-Quran dengan benar, ya, dari riwayat-riwayat yang sudah terkenal dengan sanad-sanad yang masyhur juga, ya. Nah, beliau seorang mukri dan muhaddits yang sangat populer saat itu, ya. Salah satu perawinya adalah Hamzah Az-Zayyat, sudah kita sebutkan sebelumnya, ya, Hamzah Az-Zayyat. Bacaan beliau tidaklah jauh berbeda dengan para ahli qiraah yang berasal dari Kufah, ya. Kufah di mana itu? Kufah itu berada di sekitar daerah Baghdad, ya, Kufah. Dan yang meriwayatkan dari beliau adalah Imam Ishaq dan Idris, ya. Baik, itu saya kira perkenalan tentang yang disebut dengan 10 qiraat masyhurah. Semoga dengan perkenalan tentang 10 qiraat masyhurah ini kita bisa paham. Kalau disebut dengan qiraat asyrah, nah inilah yang dimaksud, ya. Dengan qiraat asyrah, imam-imam ini yang dimaksud. Ada qiraat An-Nafi', kemudian An Ibni Katsir, kemudian An Asim, kemudian Abu Amru, kemudian Ibnu Amir, kemudian Hamzah, ya, Hamzah Al-Kufi, kemudian juga qiraat dari Al-Kasai, kemudian qiraat Abu Ja'far, qiraat Yaqub, dan terakhir adalah qiraat Khalaf ibnu Hisham al-Bazzar. Barakallahu fikum wa nastaghfirullahal azim. Sampai ketemu pada halaqah selanjutnya mengenal tentang Al-Quran, mendalami ilmu Al-Quran, samudra Al-Quran. Semoga kita semakin dekat dengan Al-Quran dan mendapatkan keberkahan Al-Quran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.